Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga bilang ti aldaw, kakailan iti aldaw ti Lunes, 26 sa bilang iti bulan ti September 2022. May danon ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari ti pagamyo ni Robert de la Cruz kadwate iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Dirin sagana may apo nga hindi talantanen siyempre amin tayo apo dito naapektaran iti Bagyo Carding ano pa'y dito kabukbukudan tayo nga probinsya nakagasgasat tayo unay gaputa awan digitay naibayog nga pagsinyalan ti Bagyo saan niya kaskariri sabsabaling paset ti pagilian tayo nga Pilipinas gagayim ken kabsat. Bari jay kagayan nupay moderate ti angin awan unay ti tudo ti mangmangted ti problema tata ijay kagayan gagiyem kay kabsat ket isuda ti agayos nga danom manipod iti probinsya ti Isabela, Nueva Ecija ken sabsabali pay kakailan madamdama makainuman tayo apo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ti Cagayan ni Mr. Rueli Rapsing kakailan tapno amuin tayo dating epekto ti Bagyo Carding kadakwada dita Cagayan Valley. Iri sabali nga bangir, man sabali man na po nga problema, panggip ka digiti taraken nga aso. Adun digiti natay, adun digiti napan iti alanganin na sitwasyon ti biagda, gapo iti desgrasya, gubway, digitay askal, wenno asong kalye, wenno bulos nga aso, gagayem ken kabsat. Tataapo sabsabali deti pasamak dita barangay Cali Dingra Ilocos Norte may isa nga farm gagayem ken kabsat deti sinerek ti may isa nga hybrid nga aso base aka deti informasyon nga naalatayo kina po barangay Chairman Teddy Rusqueta deti nga farm apo ket kukwa ni abogado Ray Gurgunyo isuna ni apo abogado Ray Gurgunyo agbalbalin nga guest ko idadak pa lang apo iti radyo gagayem ken kabsat and at the same time classmate ko apo idadak kami ti kolehiyo ti Northwestern University gagayem ken kabsat 20 ket maysa digiti natay nga parapallot a manok amo tayo meten ano kasunod presyo ti parapallot a manok no pay sumagmamano pay laing diti agup operar nga pagpapallutan 20 ket maysa 20 ket 5 tinakaro ana sugsugatan. Itaapo manarimaan ti investigasyon digiti opisyalis ti barangay nga daduluan ni apo barangay Chairman Teddy Rusqueta idideti nga napasamak kadeti farm ni attorney Ray Gurgunyo gagiyem ken kabsat dita Cali Dingras makikumusta tayo gagayem na no anan tinagbanagan ti investigasyon kasanon ti ka ado ti nalpasda iti panag-investigar especially iti panangam mo no asinno nga talaga ti aking kukwa iti deti nga taraken nga aso adun apo digiti perwisyo digiti bulos nga aso makabulos nga aso nga aging ka digitoy ket saan pay nga rimwar no asinno ti agtagikwa digiti irresponsable nga agtartaraken iti aso gagayem ken kabsat so digiti apo digiti sa gana tayo especially dati ni iswata po nga taripnong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti biyang ti National Disaster Risk Reduction and Management Council sekna na po kadagiti naapektaran iti Bagyo Carding ken dati niswat na nga aerial inspection kadagitay naapektaran iti nasao nga bagyo kasangwanan nyente irugi nga tartaren dagitoy apo nga paspasamak iti kabukbukudan tay nga lugar wenno entero a pagilya na Pilipinas pagyamanan tayo apo digiti nayat nga tumultulong kada tayo di programa tayo Damdamag ni Berto manipod ti ENR online. Thank you very much kani Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform dito Ilocos Norte. Agyaman tayo kani Erlinda Ferminhu dito barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ken ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti
Hawaii gagiyem ken kabsat wenno Iba Beach Hawaii ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala dita Curimaw, Ilocos Norte, ni Mr. Edwin Anchete di Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo dita Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, Dr. Alan Taylan di St. Camillus de Lelis General Hospital di Barangay Awino number 121 Zacarias Flores Street dito Ciudad Tilawag. Thank you very much di Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti opisina na di Balintawak Street dito Ciudad Tilawag. No kasapulan nyo apo ti gipatulod ka diri kahit yung ipatulod ka diri kakabagyan, kapamilya, kastamet ten Gagayemyo di Metro Manila to include Cagayan, kastamet ten Isabela, apo mapangkailaing nga po iti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street dito Ciudad Tilawag, babayan iti Panangimaton ni Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data ni Jaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilakoda, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pay ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tuloy po, irugi tayo na po, dikitin sa gana tayo, ngintay diskutiren, when no pagsisinukatan ti kapampanunutan man nila po, iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Idi dati yung gundaway, makainuman tayo po ti Officer in Charge, ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ti Provincia ti Cagayan. Ang amin na po, ti rumrumar, nupay saan unay nga napigsa ti epekto ni Bagyo Carding, iti Cagayan, nga kasi dito Ilocos Norte, yung Cagayan ang sumasalo. Kada kita danuma po nga gayos manipod iti
Isabela, siguro even Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. So aday tili niya tayo apo ni Mr. Rueli Rapsing ti Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office gagigim kamsat. Magandang tanghali po sa inyo Mr. Rapsing. Si Robert De La Cruz po ito ng ENR Online, Damdamag ni Berto, at kami po yung nagagalak, nagpapasalamat at bibigyan niyo po kami ng pagkakataon na kayo po aming makapanayam ngayong tanghali. Yung balita po namin sir, parang sinasalo ng Cagayan, nalambak ng Cagayan, yung mga tubig gawa ng malakas na ulan na ito'y dulot ni Bagyo Carding. So ano po yung mga pangunahing problema ngayon na Mr. Rapsing, sir? Una sa lahat, magandang tanghali po sa inyo, Sir Robert, at sa lahat po ng nagsusubaybay ng inyong programa po. Okay po. Okay, so yung concern lang naman dito sa Cagayan, sir, so far, maswerte pa nga kami at signal number 1 itong southern part lang ng probinsya, no? Sa kay Super Typhoon Carding, umabot pa nga siya ng Category 5. So far, yung concern lang namin ngayon ay yung mga tubig na binagsak sa mga lalawigan po ng Vizcaya, Quirino at Isabela. Dahil yan yung mga upstream po talaga ng Cagayan River, no? Kami yung bilang catch basin ng lahat ng mga tributaries, no? Hindi lang sa Sierra Madre, Cordillera, maging sa Caraballo mountain ranges natin, dito bumabagsak lahat ng tubig na yan sa probinsya ng Cagayan. Okay. Okay, so wala namang hindi naman umapaw yung tubig, especially Cagayan River. Yan siguro yung pinaka main na daluyan ng tubig na dadaan sa mga iba't ibang town ng lalawigan sir. Yes po. So far sa ngayon, yan nga po yung minomonitor natin. At may bahagyang pagtaas siya. Kaninang madaling araw, alas 5, ang water level measurement natin sa Bunton Water Gauge dyan sa Bunton ay 2.7. Ngayong alas 10 po, medyo bahagyang tumaas siya naging 2.87 po siya. Okay. Okay. Yung mga sa agricultural sector, especially po sa mga sakahan ngayon, ano po nakatanim dyan ngayon na karamihan dyan sa may Cagayan Valley, sir? Ang crops naman po ng Cagayan ay mostly corn and rice, ano. So prior to STY Carding, nag-abito na tayo sa lahat ng mga farmers natin kung pwedeng i-harvest na nila. Kung pwede nang i-harvest yung kanilang mga tanim, ay mag-harvest na. Okay. Okay, so sa ngayon, kumusta po yung lagay ng panahon dyan sa may Cagayan? Sa ngayon po? Medyo maulap po, medyo may panakanakang pagkaambon. Pero unlike kahapon, yun yung moderate to heavy rains ang naranasan natin dito kahapon, ano. Pero sa ngayon, panakanakang pag-aambon na lang. Okay. Okay, so yung mga sa agricultural sector, wala naman po na-report na mga damages bunga ng ganyang sitwasyon ng panahon na Mr. Rapsing? Wala po. Wala pa so far pumasok na ulat sa amin wala sa mga Dreamos natin. Okay. Sa kamakailan lang nag-close itong daan natin papunta diyan sa Cagayan mula sa amin dito sa Ilocos Norte. So may epekto po ba especially sa ekonomiya yung nangyaring pagsara ng daan mula mula sa Pansyan hanggang diyan sa may Cagayan na Mr. Rapsing? Yes, malaking epekto yan sa mga entrepreneurs ng Cagayan, ano? Mga komersyante ho natin na pupunta ng Ilocos Norte para sa kanilang mga kalakal. Gayun din, hindi lamang sa mga komersyante natin, kundi maging sa mga estudyante nating nag-aaral dyan sa
Ilocos ay apektado din. Okay. So sa ngayon po, kumusta na po? I-monitor natin. Parang inopen, bahagya, half lane na. Pero ngayon, dumaan yung si Carding at may epekto rin dito sa parting yan. Kumusta po i-monitor natin? Well, so far wala pang advice ang DPWH, sir. Mahirap isugal natin na meron tayong bagyo, ano? Baka kung ano pa yung mangyari sa mga motorista natin. It's best na nakasarado po yan. Kasi nag-erode na po yan at kung magbagsak ng maraming tubig itong si Carding, bagamat lumabas na siya ng iba ng Santa Cruz, Zambales, may peligro pa rin, no? Okay. Na kinakaharap tayo. Patuloy pa rin naman ang mga pag-uulan, baka magkaroon pa ng erosion. Okay. May mga balita po na dito sa may Claveria, dito po kay Honorable Mayor ng Claveria, parang may inanong bangka na magbibiyahe, especially sa mga estudyante, gaya na sabi nyo, at mga negosyante, papuntang Pagudpod. So, anong po monitor natin? May mga paalala po yung NDRRMC na wag muna pumalaot, especially yung mga maliliit na sasakyang pandagat, Mr. Rapsing. Yes po. Friday pa lang po, after ng pre-disaster risk assessment ng Office of Civil Defense, itinaas na ang no-sale policy, ano? So wala na pong pinaglalayag ng mga sasakyang pandagat dyan. Okay. If ever natatagal po yung sitwasyon ng daan mula sa Pagudpod, ano po yung mga alternatibo pong plano ng Cagayan government para makarating po mga tao dito sa Ilocos Norte, especially yung mga estudyante, vice versa, mula Ilocos Norte papunta Cagayan and Cagayan down to Ilocos Norte, Mr. Rapsing? Yes, sir. Dependent ho talaga tayo dyan sa DPWH, sir, ano? Dyan sa efforts nila para ayusin yan. Bagamat may mga alternative yung government dyan, local government dyan ng Claveria na merong mga pumapasada. Pero delikado kasi yung area na yan. Madalas na meron tayong gale warning kasi sa area na yan. So, ang advice nga natin sa IM3 Claveria na medyo delikado yung mga ganyang sasakyang pandagat na madalas mag-travel sa area po na yan. Okay. Okay, sir, maraming salamat po sa binigay niyo pong pagkakataon na kayo po yung aming makapanayam at kami po yung nakibalita sa inyo dyan. Kung may mga paalala po kayo, especially po mga nanonood sa atin ngayon sa Cagayan at saka dito sa Ilocos Norte, go ahead po, Mr. Rapsing, sir. Yes po. Patience po ang kailangan natin dito. Hindi ho natin pwedeng isugal yung kaligtasan ng bawat isa, no? Habang papalayo ang Super Typhoon Carding, saka lang siguro pwedeng mag-resume ang inyong tanggapan sa DPWH at bigyan po natin sila ng pagkakataon na masiguro na hindi ho tayo mapapahamak. Yun lang po. Okay, maraming salamat po Mr. Rapsing sa pagkakataong binigay niyo po na kayo makapanayam. Thank you po. Mabuhay po tayo and stay safe po, Mr. Rapsing. Maraming salamat din po sa inyo. Okay, ayun po. Didigigim kamsat ni Mr. Rapsing, ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer iti Cagayan Valley. Gagiyim kayong kamsat. Menapo ni Apo Mayura, dita Claveria, gagiyim kamsat. Nang inisyar da Apo iti agserbi kuma nga agbiyahe nga bangka pagluganan digiti taga Cagayan na sumalpot da Apo dita Pagudpod after diti landslide. Ngem kastumet ti sitwasyon. So sigurado kapote kaado Apo digiti nagbalina po nga palagip ti National Disaster Risk Reduction and Management Council pagasa nga saan nya aglayag po gapo iti na dawel nga sitwasyon ti baybay Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union,
especially na po dito sa Central Luzon, Sambales kada anon, gagayim ken kaabsat to include Pangasinan. So nga medyo digiti pampanunutin tayo, but I'm sure nga sinuspindida. Especially ada apo dito nagbalin na pamilin ni Presidente Bongbong Marcos nga suspendido ti klase ti dito nga daw. Kalpasan na po nga dati recommendation manasin po ti National Disaster Risk Reduction and Management Council, idirabi pinaburan ni Presidente Marcos dayjay nga recommendation coming from National Disaster Risk Reduction and Management Council gagayem kaabsat. So far ti Cagayan nga karubate nga probinsya kasbeta po dito probinsya nga Ilocos Norte agyamaman tayo sa awana po dito dadakkel nga perdisyon nga imbati ni Carding gagayem ken kaabsat. So nga nupay kasta agan annad tayo pay laeng nupay pa rumare na po deti bagyo gagayem kay kamsat giti ammo no ano pa digiti maududi nga epekto na gagayem kay kamsat no guti-guten na nga monsoon rain or anyaman na after nga makaruwarto na po kasi agturong deto yan iti West Philippine Sea gagayem ken kaabsat. Okay, so madamda pa po agsubli dito makinuman tayo apo kini apo barangay chairman Teddy Rusqueta sublianan tayo kalpasan apo dito imbaga kita tay di headline tayo nga maysa nga pagtaraknan ti manok para parlot kukuha ti maysa abogado Ray Gurgunyo sinereka po ti maysa nga aso 20 ket maysa kadagiti para parlot nga manok iti deti nga farm natay 20 ket 5 dagiti nasugsugatan. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na paragtitipon gaputa si digiti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideti nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakit a dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti na kapso ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo
dito ay maiwasan talaga. Ora na niyan, di lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, 25 na minuto sa po tinapalabas, kalpasan, ti oras tayong alas 12, tuloy-tuloy po ti programa tayo, damdamag ni Berto. Okay, idirito gundaway, makinuman tayo po kini po Barangay Chairman Teddy Rusqueta. Kalpasan na po dito pasama kiti farm, bueno pagtaraknan ti para panlo tamanok ni Abogado Ray Gurgunyo. Gagigim ken kamsat, ya. Tapno maamon tayo. Amoy nakadado na po nga perwisyo ati mapaspasamak gagayim keng kabsat babaeng kada gito'y taraken nga aso. Digiti duma, desgrasya, kada iti kalkalsada, digiti sabsabali, gagayim keng kabsata, adata digiti makagata, mapanday iti alanganin. Desgrasya, aduna po natay nga tao, especially digiti nakamotorsiklo, gapo iti detoy, tatta sabali manen, sinirre ka po ni hybrid kano nga aso detoy, base apo ret informasyon nga naala tayo, kini apo Barangay Chairman Teddy Rusqueta, gagayim keng kabsata, so digiti adda breed na nga taraken detoy, ngem sigurado narungsot nga klase ti taraken detoy. Okay? Adan iti linya ni Apo Barangay Chairman Teddy Rusqueta di Barangay Cali, Dingra, Ilocos Norte, no sa dinno nga dito yung masapulan na po dito yung farm ni Abogado Ray Gurgunyo. Nembag nga aldaw mo manen, Apo Kapitan, thank you very much, ititid mo manen na gundaway nga makainuman da kayo dito nga aldaw. So, kumustan ti investigasyon nyo kada iti napasamak kada iti farm, dito yung classmate ko nga ni Attorney Ray Gurgunyo, Apo Kapitan. Robert, actually, we are in the process of paragpano ang pipelang to identify the owner of the dogs. Ito yung talagang hybrid nga aso na ito, nakalusot siguro. Kaya amom dito naramid na saan na nga kinan, basta kinagat-kagat na mga tabukot di kito mamanok. Patingga dyan, hanggang nga pinatay na, sinublat naman na kasi so nga, tila ang kwan, medyo kami tatay bigat, caretaker nga, agbambantay na pa ng mga bingko nakawid na kami kapitan, kung na, so nga, dyan na Jack Imbian dito. So ati, di dito, dapat siya gagangay naturalmente nga ako nga maging owner, maging bagay ka po itid naman tandang di gidi magbantay so nga dito tati problema ta hala nga reto manok ti dinadail dito nga aso nga nakalusot no dikit ato paligiti karkar nearby nga balabalay nga dapat pato na kasi pinapatay na mo di gidi pato Robert. Okay. So, base ka dito pa nag-inuman nyo, ka dito caretaker, ano, parapakan na, Apo Kapitan. Awan di kita observation na, no, adda kasto nga aso nga mas asideg, or makaskastrek ka dito nga farm, Apo Kapitan. Awan ka nung mapaiti na, nung obserbaran na nga, naptapan, masasibay nga aso, kuwarod, Adaman aso dangam nakagalog dahil ito yung mahangar giti hybrid askal dito Robert ito nga ti observasyon ko kami dito hybrid kata adamot kasta nga asok dito tato asong hybrid kata na minsan nga nakalusot kat talaga nga sinara na pa yung kulungan dito mamanok mi nga agpispis di pinapatay na ito nga kinagpeso na nakat sinuktak ti breed na rin di nga klase nga asok ito nga mayaten. So nga dito advice ko na kwa, takitaan nyo nga na lang hindi kita tatarakan na nga hybrid dito aglawlayo, possibly nga isuda, baka nakalusot po na. Possibly nga agapo pa ito barangay Lidia, ito yung
aso kung nakarakwada kung Robert. Okay. Awan pa certain news what yung ocular inspection kada giti pagtengan lalo deti nga farm at the same time karuba digiti napatayan pa or kinagat pa ti aso nga patpaton o digiti tarakenda especially kasta ti breed na nga aso may sa kaditi na dawel ko na dagit pitbull Apo Kapitan. Wan nga actually ka pitbull so nga eleksyon katakti breed digiti aso kon ta pitbull di aso nga kunak nga nadawal so nga actually nagpakami nagkukular inspection kami taglawlaw to include di bodega di dati nga bodega ta do tartaraken ni Apo Arabo diti nga kwa na hybrid nga mawamot ti di aso datuyen ta impan nakanomod di sentro ti Marcos so nga at kita nyo nga na estilo din ti Barangay Lidia ta amok nga da aso da dito kung kunak kalakwada Roger. Okay. Robert. Okay, so kadigiti nga gundaway sir, nakontak yon ni Attorney Gorgonio. Maybe nakaite din iti rough estimate base kada ti report numano ti balor digiti napapatay nga taraken na Apo Kapitan. Di pa na nakakontak, dito caretaker na kaya kapsat na. Di nakakontak ng di na pwede iba, ano man namin ti rap estimate, dito yung dahil nga manok talaga nakatato. Parang may. Okay. Yes sir. Kas may isang retirado iti serbisyo ti kinapulis Apo Kapitan. If ever nga matrace maamuan DJ akin taraken iti detoy is there any case nga mabalin nga maipilak ng kuana Apo Kapitan? Di pinagsalungasing nala DJ ko di taadamat ordinansa sa ti barangay kin munisipyo nga may parit ti agibot ti animales. May sa DJ ka na salungasing na spray animal nung katablong kagin dito no anang tupeti sa bagay abogado man ni Atty. Ray Gorgonio mabalik na makita na to no what ano naman pa ti criminal liability DJ owner DJ aso no ka Robert. Okay. Dito Barangay Kali sir, is there any existing ordinance nga mangi aside kaditi kadda ti linteg iti munisipyo nga mangi pawil iti kastoy iti stray animals? Adda barangay ordinance may nga talaga nga adda stray animal may pare. Before nga na program pa kadeti kadda public hearing meeting na napakamuan ni kita lugar kinatamat nga hindi mapaprogram mi peti munisipyo di yung ordinance may still nga nagkanda kabila sa public hearing. Okay, dito farm sir, dito farm nga pagtartarak na ni Apo Gado Gorgonio dito mismo nga asidegti Balayda Apo Kapitan. Well, dito mismo kita rumayan da abogado Gorgonio kinakaramitan din nga kinisud pagtartarakan na Robert. Okay. So kada gitoy ada kay pelangi di proseso iti panaggurnong kada information process of elimination kas pagarigan kada iting investigasyon Apo Kapitan. Well, da kami bilang ti data nga procedure tapno once and for all narigat man daw kakakusar ti may isang tao tanong awan ti basis na yun dito may atray di ngamin naudi nga napan dinadail di nga aso iti nadadail ti patpato na binalabag na pa di aso so napuntaan na di aso so nga possibly nga ganna di aso so di patre-trace out ko tata Robert. Okay. So adan pang rugrugyan ti kina klase or breed deta nga aso. Any info no anang klase Apo Kapitan? Di naman masigurado sa among dito kwale yung nakakita. Di naman amontihan natin klase na kasla natin kukuha na i-insist na nga kasla description ti pitbull. Okay. So black. Apo Kapitan, black. Medyo kuha ko na brown kin the red basta hanga puro nga puraw ang mga puro nga brown. Okay. May isa deti nga aso nga nakita na Apo Kapitan? May sa kano Robert, may sa dito. Okay. Hangat nga mabisin Apo Kapitan deti taraken. Pero kita kaan pag amom dito yung amin pitbull ko pakiayaman na kita tarak nga kasta lumay ganonan ayaman na gingana kakatan na panawan na tumaningas yan. Jeti karakter di nga aso. Okay sir no adiri apelam tapno no makita da deti taraken da nga talaga isu takin ramid amanganta mangmangig da tatata mabubuy da amanganta ag voluntaryo da nga may mangi suko or mangi pakamo ang jeti taraken da kaniramin.
David, Apo Rosqueta, sir. Thank you very much, Robert. Ipakadawatan naman nga digiti kakailian te uno kakabaranggayan te uno karuba nga barangay tanong daman na kaste nga kwayo dito na nakalusot ang tarakel maybe at nga may kailan dito numuti biyang ta kasarita tayo yung uner tapno pagsasaritan tayo hanga dito tano agbibinayag tayo uno agbibinarigan tayo baka that's the time nga antumat nga pakawalan ni abogado Gorgonyo di kasi nga naramid ti atarakin na so nga may at no itatapay umay kayon ta kasarita tayo tapno ani attorney Gorgonyo kat sa mga nariga nga kasarita di nga tao so nga mukim check nga mawatan naman ti sitwasyon siguro. Okay, sir. Thank you po. Thank you, Apo Kapitan Rosqueta, sir. Tinded mo man na nagundaway nga makain naman da kay dito yung aldaw. Maraming salamat po, Apo Rosqueta. Thank you, Meta Robert. Okay, so DJ gagayim kaamsat ni Barangay Chairman Teddy Rosqueta nga konfirmara po kaditi pasamak kaditi farm ni abogado Ray Gorgonyo kalpasan na may isang suspected pitbull brown, medyo brown ang kulay halagayam nga jeep farm ni Apo Gorgonyo tinapanan dito nga aso ori di kita karuba na di kita pinapapatay na nga pato ken sabsabali pa nga klase titaraken gagayim ken kaamsat amuyo dito pitbull adu pa yan di kita mismo nga akin taraken mismo nga master ni pitbull tiki nagkagat da gagayim kamsat kakaiba yung ugali dito nga klase titaraken gagayim ken kamsat so nga agan-anad kayo Apo amanganta no pay kedi namak pa yan no may tarubayan mo ket di ka pa nakaturo ganda ka pa lang ginina na wenno tugtugaw yan ta sikig ta balay mo sango ta balay mo ket umay ni pitbull wenno nya man na klase titaraken gagayim kay kabsat ket sikat pagdiskitaran na kagat-kagaten no di mo maitarayan nya sigod gagayim kay kabsat so nga amuyo nakadadun Apo digite alahang ko ibaga nga inranta hanggo ibaga nga nakawabulos deta ay talagang nakabulos no diket siguro nakalibas na diskarkuluda Apo di kulong na or anyaman handa na irikep ket rimwar nakadkadayo do ingana nga napan yang kadigita taraken ni Apo abogado ket dijayem pinapatay na ta 20 ket besang kinagat-kagat na ta 20 ket 5 gagayem ken kaabsat. Excuse me Apo. So nga careful tayo. Gagayim kayong kabsat no na scan nga decades nga pagyanan na and at the same time nakaalad DJ lawlaw na Apo tapno saan nga makaruwar nga magbalin nga mangitunday ti perwisyo kaditi karuba aramiden tayo gagayim kayong kabsat uri ang hybrid nga aso even askal gagayim hantay nga ipalpalubos Apo nga warang-warang da kasi ada ordinansa nga kas iti biyang ti and the national law gagayim kayong kabsat Animal Welfare Act gagayem ada national law nga mangipawpawila po iti kasjaya duma mo yung digiti nga taraken isuda pa po ti mangitunda ti sana para kikinaawatan digiti agkakabarangay agkakapurok apay kitam deta asom umay agrugit ka deti sango deti balay ko no iserek ko deti ko check deti lugang ko mapalidlidak deta takina sorry for the word deta rugit na sumrek ije garahe nga sango deti balay ano ti expectare mo imagine adun ti reklamo kasi na encounter tayo bueno saan mapanda pagbabalaan di kita mulay ti kataltalunan maperperdida gagayem kayong kamsat no saan lumabas ka na di sango di balay da kamaten na ka mangitunda po nga oray ka la maitiktikle no makamatan na ka kagaten na ka dari agkagat saan di kita nakalugan uri nakapurwil sa po adan di kita na disgrasya apay nadungpar na jay poste na itapwak jay lugan na nadungpar na jay kasabat na nadungpar na jay sarsarunwen na gaputa liniklikan na detay nakawarang nga aso gagihim kay kabsat adun ti kasjay Apo adda pa yan di kita nagpipinatay gagihim adda malagip ko kaso I think paway nagpipinal tugda gagihim kay kabsat gaputa binalabag ni Maysa DJ taraken di Maysa nakapungtot met di Maysa detan pinaltugan na hanla aso manok especially aso gagihim kay kabsat saan nga umubra po di kita nubasid di aso hello brownie hello cutie hello whitey kung kunam intun di makil binaybayam gagihim kay kabsat saan very careless ka
kadiji pagipupupukam, dagayim ken kaamsat. Isu nga agnakem tayo apo, o tata no agin tatangken dito agin asok at batres di opisyalis di barangay Kali, abogado dita akim bagi gagayim ken kaamsat mabalin nga i-research na no anat ipila na kada kayo nga kaso. But parang kita-kmit di classmate ko nga ron ni Attorney Gorgonio, gagayim kayong kamsa at pasensyoso nga tao. Angim no parparigatin nyo dito opisyal di barangay, aglalo di akin aso, amanganta mapilitan, tapnik kan nakamit ti pagnakmam, agreklamo, gagayim ken kaabsat, when no mamulta ka, apo, so nga, kasla di apela ni Apo Kapitan, no amuyo nga di taraken nyo, napalusutan nyo, kas di talagang nakimalasin nyo mete, no napnapanan na, anat klase na, di sumangpet, di ta aso, amuyo nga, di naram, nakasjay, nasaysaya atin na po, nga lumantad kayo, makinuman kayo na po, kanino opisyalis di barangay Kali, gagayim ka amsan nga duluan ni Apo Kapitan, tapno di kasta masulbarin detoy nga problema. But kada kita ay daan di kastoy nga taraken, gagayim kayong kamsat agan annad kayo. Masapul nga duble ingat. Ken dapat adati ilaan nyo apo nga presensya diti kinaanan panang nga tensyon nyo kung akuma kadiji tarakin nyo. Te kung ako nuri ada cage na dapat di lawlaw di cage yun di uneg dinaladan nyo secured nga talaga nga no makalusot man in di cage hindi kulong na saan niya makaruwar yan te inaladan nyo. Bebean nyo nga dakay ti kagat-kagaten nan at least ang kay nga mangiramraman ano yun deta responsibilidad yun deta gagayim kayong kabsat. At di pakit-kitak nga rin ka talagang parang love na digiti amin na klase ti taraken hanlang nga aso ngamin tun dumakkelem bebeanda but especially aso gagayim kabsat aso yan makadkadayo deta apo tila pakadkadanunan na gagayim kayong kabsat o kita nyo dito pasamak dito barangay Kali Dingras gagayim kayong kabsat isung masapula po nga kitain nyo digiti tartaraken nyo tapnon tigas na saan da ngagbalin nga perwisyo kada kayo kang runaan na nga agbalin nga perwisyo iti karuba wenno padatay tao. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan alugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanag tutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalding ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti
aga po lang kadagiti ko madanong mga ipainom tayon ket hang aga po kadagiti stagnant waters dadi je pagpupunipunan dagiti itlog ti iggas no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at pimet nabasa je kipot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dito pinagtutudo na dakilamanan masalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadano titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramit kay temporaryo ng paglinungan da. Okay, tuloy. Uparapulo kayo 4 na minuto sa puti na palabas. Kalpasan di oras tayong alas 12. Ada diti reaksyon dito ya po. May panggip ti tarakin nga aso. Wen, apo, dito ayan mi. Kuna na, nagado nga bulos nga aso. Umayib da pa'y agkalong. Namagpit agkalongin. Di kalongin pati kanin ti taon. Gagihim kayong kamsat. Ada dito post ni Mr. Ariel Tulyaw. Kaya nga kuna na. No anak anot kayat na nga kanin. No anak kayat nga kanin ni Master. Isumit ti kayat nga kanin ni Taraken. So possible. Agkalong. Hala nga pusa na po. Ti mapa nagkalong yan ta kusina. Gagihim kayong kamsat. Pati Taraken nga aso. Dito may sa kuna na dapat ko mga min na iget di barangay officials nga mangi patungpal wenno mangi saklang kadagitay addaan ti kastoy nga Taraken aglalo digitay nakawalang taure adda ordinansa ti barangay kuno toy adumet latta digitay pasaway wen agpaiso deta gagiyem ken kamsat adu digitay kapalmoks gigiyem ken kamsat nga talagang saan nga idandaneng ore no kasarsarita pa ita digiti barangay officials ore kasarsarita pa ida digiti kalugaran da nga pangaasim kadi mabutbutay nga kalumabas ta balayo ta kastudete Taraken mo duklosen na kamaten na kung kuna na awan lata gagiyem ken kamsat another reaction sampol timasapol sampol timasapol kadagiti kakastoy nga agtartaraken kuna na wen kadado na po digiti mangingi bagbaga nga awan totles deti linteg apo totles layon deti linteg apo nga nakaipalauna na po digito nga panusa multa kadagiti adaan ti Taraken ang kastoy gagiyem kamsat aglalo lang aro din digiti natnatayan na po di kay makonsensya adan digiti natay nagbalbaliktad jay lugan na gaputaliniklikan na nadungpar na jay Taraken mga aso kinamat na adamin amin gagiyem kamsat uri jay lang makagata po mapanggay ti alanganin gapo ka di rabis wenno gita ti aso gagiyem kayong kaabsat nagbalin nga na igata po dito ikalpasan nga ado digiti natnatay gapo iti kagat ti aso iso nga ado dito anti-rabies law gagiyem kayong kaabsat ibaklay mo di pa nakapaagas pa nakapa-injection di makagat gagiyem kayong kaabsat ngam saan lang nga makagaten pati desgrasya kasla dito pasama ka po dito kaliding rasa nga sinirek apo ti may isang nangato ti breed ng aso dito pagtaraknan ti parapalo ta manok ti may isang abogado gagiyem kaabsat nga iraket manarimana pong imbestigaren dagiti opisyales ti barangay okay adon na ba labas so para pulog 7 minutos kalpasan ti alas 12 no medyo maano ti apo kadagiti damag sikna na po kadagiti epekto ni Bagyo Karding ti nagduduma pa ti Pagilan especially ti Central Luzon adamit na pintas nga damag gagiyem kayong kabsat kagiddan ni Bagyo Karding manamnama apo ti may sama na nga oil price rollback wenno pa nagbaba ti presyo ti produkto a petrolyo amoy di Friday gagiyem kabsat nagbasbasa ka rin damag especially apo ti peso dollar rate gagiyem kabsat nga umabot pa yun di 58 pesos 58.50 gagiyem ti may isang dolyar nga dapat di predictions nga amangan to umabot ti 60 or more ada expectation ko idi nga amangan ta sumaruno apo nga agkuti agpangato ti presyo dito nga produkto a petrolyo so nga diti amuteo may isang abogado nga adaan ti negosyo nga kastoy tinawaga kidi ngem one time ko Robert adda ti atendarak nga pasken kunana ngem ada rumrumar kay ti kumpanya nga pakaibilangan digiti gasoline station ko nga adda rollback so tumpak bullseye ni attorney gagiyem kay kabsat bullseye gabot into bigat manamnama apo nga adda ti
rollback ti presyo dito nga produkto ti petrolyo. Gagayem kabsat. Sigun ka rin energy sources, ti gasolina ket mabali na bumaba iti 1 peso and 70 centavos sa gingana iti 2 piso iti kada litro. Idinto nga daan met ti panagbaba ti presyo ti diesel manipud 1 peso and 20 centavos or gingga iti 1 peso and 50 centavos iti kada litro. Ti met kerosene wenno gaas nga kunatayo mabali na bumaba iti 1 peso and 20 centavos sa gingana iti 1 peso and 50 centavos. Digiti announcement nga kastoy masansana po nga maiwaragawag ti oil price rollback, oil price hike, Lunes, then may patungpal iti aldaw ti Martes, gigiyem ken kaabsat. So, deti tinapinta sa damag, despite apo deti saplit ni Bagyo Carding, kaditi luglugar, iti Central Luzon, to include Northern Luzon, tadalat tamit iti na stranded apo nga trabaho tayo, kasi kung mga diti probinsya tayo ng Ilocos Norte, itayin nyo, makapagtrabaho ka nga ron nga, especially diti agani, gapas no kasto iti tiyempo, isarsarak mo lang ken panay ti kararag mo ang hanap pumigsa mga tarurusen na tayo mabalinan niya gapasen niya pagay mo gagayem ken kabsat. So itilikudan na po detoy adamit apo deti napinta sa damag nga detoy ket deti oil price rollback gagayem ken kabsat nga mabalin na may patungpal into bigat 1 peso and 20 centavos sa gingana ti 1 peso and 50 centavos ti kada litro ti may cut apo iti biang ti diesel idinto nga 170 up to 2 pesos iti kada litro ti gasolina 1 peso and 20 centavos up to 150 met iti gaas gagayem ken kamsat. Dapat ti mabalin nga panakay patungpal apo ti rollback iti kada kilo ti LPG wenno liquefied petroleum gas gagayem kamsat nga mabalin nga umabot ti piso aging gana iti 2 piso. Detoy ket kay batugan ti 10 ket may sa pisos aging ganat 20 ket 2 nga pisos ti rollback iti kada 11 kilograms ti LPG cylinder 11 kilos nga minapo ti kaadwan ada digiti nasursurok 13 ngem mostly kaadwan kadigiti tangke is 11 kilograms so na the 1 peso that is equivalent to 11 pesos no 2 pesos times 11 that is 22 pesos dakkel deta apo nga makapyas wenno maikat pagbabaan ti presyo digitoy nga produkto no maipatungpal gagayem ken kabsat. So let's wait and see apo iti implementasyon deto nga rollback ti presyo digiti produkto petrolyo aging gana into no bigat. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tumulong para iti panakasalbar ti biyan. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara.
amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tumulong. Okay, tuloy. Dapin na bati apo nga 5 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Padaanan na po dito may ikatlo nga paset ti panakaibasa dito surat ni Pagayam tayo Celino. Palagi dingitin mi apo saan mi nga naituloy di Sabado. Gabutan dati unexpected man na po nga pasamak. Gagiyim ken kaabsat. Okay, pakasik na po ni Bagyo Carding. After po dito working visit ni Presidente Bongbong Marcos ijay Estados Unidos, especially po ti United Nations General Assembly. Nang iswatin na po ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos iti aerial inspection iti dating aldaw kaditay lugar nga apektado unay ken ni Bagyo Carding. May bilang nga po kaditi kinita ti biyang ti Presidente ket ti Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac. Gagiyem kabsat base dito po tin parwar nga informasyon mani po da po iti biyang ti palasyo. Sakbay ti inspection na iswat po diti briefing kadwa ti biyang ti Presidente di government officials tapno kitain da po ti sitwasyon di lugar nga natamaan iti saplit ni Bagyo Carding. Kinunanamet nga nakasagana ti nakasagana ti Department of Social Welfare and Development Office wenno DSWD nga mangipaay ti tulong kadagiti apektado nga residente. May bilangin dito po nga mabali na ipaay ti DSWD ket danom makan kadagiti apektado gagiyem ken kabsat. Lalawag met ti biyang ti pag-asa nga itagdama ket agturturong agpamyanan nga laod ti Carding iti kapigsa apo nga 30 kilometros kada oras gagayem kabsat medyo napaspas kasi digiti daduma apo nga digiti daduma nga bagyo daduma ket 10 kilometers per hour gagayem ken kabsat DJ movements na isu nga mabayag but yung 30 medyo napaspasen kumpara apo kadagitay sabsabali nga klase apo iti wenno sabsabali nga bagyo gagayem ken kabsat nga dimoprak iti pagilyantay nga Pilipinas nga halos stationary gagiyem ken kaamsat gapu pay laeng nga po iti kaginad DJ movements na nga rumwar agpalaod agpadaya agpamyanan agpabagatan daduma stationary gagiyem ken kaamsat ken amuyo kadi nga tibiyang ti Meralco dito ije Manila gagiyem ken kamsat naka-standby da apo ti posible nga pan nakaaramid ti panagkurang ti kuryente gubway apo ti Bagyo Carding gagiyem ken kamsat anat bibiyang tayo ket Meralco met kung kunati siguro amuyo no tibiyang ti nasaong electric company
ti aga maapektaran gagayem ken kabsat wenno ag shortage agawan ti serbisyo da dakkel ti epekto na iti entero a pagilian ino ti serserbian ni Meralco. Yung Meralco is agserserbi apo mostly in Metro Manila diti capital ti pagilian ti nga Pilipinas, businessman or anyaman na po even government offices ket no mapasamak deta mabalin nga aglelo apo ti operasyon digiti kang runaan na po nga industriya or digiti faktorya iti Manila nga isut paggapgapuan ti supply tayo. So hindi natin binabaliwala no adda ti mapasamak apo nga shortage ti enerhiya iti kamanilaan gagayem kabsat nga mabalin ang mga apekto apo iti panagbaba ti produksyon kada kitay nasaong klase ti produkto nga aggapo iti Metro Manila gagayem kabsat nga mabalin na mangitunda idi sabali pay nga parigat kada tayo gapo tangumina dagitoy amutay metin na po dito law of supply and demand city economics gagayem ken kabsat yung law of supply and demand no nangato ti demand na baba ti supply kayat na nga sa wen, gagiging kabsat na nga ti presyo. Kabaliktadan na nga ti supply, nababa ti demand, nababa ti presyo. Yun yung law of supply and demand. Gagiging kayang kabsat. So, pagka pimaltara po ti supply ti elektrisidad iti Kamanilaan, ket maapektaran di nagduma nga pagproduktuan, especially faktorya, mabalin nga aggunay ti presyo di nga produkto, gagiging kabsat, gapo iti panagbaba ti supply, nga saan met nga agbaba ti demand. Gagiging kayang kabsat. So, di ti pampanunutin tayo. Gagiging. Okay, kabayatan na. Thank you very much kini Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you. Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kastapay kani Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Ibavich, Hawaii. Thank you very much ken ka Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Hello. Ni Miss Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti 121 Zacarias Flores Street diti Ciudad Tilawag. Thank you by the Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan na po di Balintawag Street dito Ciudad Tilawag na dito patuludyo kada iti ipatpategyo di biag papagayam kay kapamilyayo iti probinsya ti Cagayan to include Isabela and Baguio ore pa iti Metro Manila turungen ti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawag Street Ciudad Tilawag babaeng kay ni Engineer Neil Jose. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo di deto yung aldao, di programa tayo damdamag ni Berto. Awisin na kayo kadanggay minto manin tunubigat para sa balin tupay ngente panangidasar kada iti damag issues kento because ngente pagsisino katanti kapan panunutan. Dari abo di pagayam yo Robert De La Cruz, iti technical control Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Lunes tayo amin na sapada agyamang kamting kay panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi, kontra iti dengue. Edideto nga paragtutudo, agraira manen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Tailan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Ciudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure so no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic hypertensive alnat tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta so importante kuna tayo prevention Sir Robert and importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito. Pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive.
ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng nabigsada, naggurigor, andamit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam, bali nga kablawad na kayo, itinagasa da malim, ti Lunes tayo amin na sa pada, September 26, 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali naman na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo kadang gaymi ti lasod ti maysa nga oras. Tapno tayo tuloy nga ibasa di ti surat nga nakipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ni bagayam tayo Selino. Kasangwanan papagayam, ngayon tayo basa, winituloy nga ibasa dahil surat ni Pagayam Teo Celino. Agyaman tayo karigis maganad. Pagyamanan tayo ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Wenno Parpo Engineer Vic Ines, the Department of Agrarian Reform. Thank you very much, Mike, and ni Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikuan, Pasuki, Ilocos Norte. Yaman tayo kini Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Mr. Ju Agtarap, ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Mr. Edwin Ancheta, iti Ontario, Canada. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Barangay 6, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Kariri kayo patuluda po karita ipatpateg iti biyag kapamilyayo iti papagayam nyo iti Manila, Kastameten, iti Baguio City, pakiramanan ti Isabela ken Cagayan no pay kaso iti sitwasyon tayo. Mabalin nyo apo ti makiinuman iti biyang ti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City, babaeng ken Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adi nga din papagayam, ngay tuloy, ngay basa, dito'y surat nga nakay palawunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayap, ni pagayam ti Joselino. Ulitek dumawat ti dispenser apo, iti santayo nga panakailepas, iti deto'y nga surat iti aldaw ti Sabado, gapu iti saan nga napakpakadaan nga pasamak. At ito nga rudin ti may katlon, nga paset ti surat nga nakay palawunan, ti napalabas, wenno pakasaritaan ti biyag kinayap, ni pagayam tayo, Selino. Enpan ko amin nga kabali na katumaray, iriday di agundaway, Manong Robert. Ngamin masigurado kun nga siyak ti pukpukawan, ti mangkamkamat kanya ka security guard. Dineretsok ti kalsada, nga adday ti sikig tinasao nga department store. Ngem gapuy ti amak ko nga amangantada ti mangsabat kanya ka mangtulong iti security guard, bimmalasiwak. Nagbusina tinapigsa ti maysa nga sumungsunga dalugan. Daksangga satak no nadungparak. Agingga nga nasigkal ko ti maysa nga basit atugaw. Wenno dete awagan tayo iti bangkito, Manong Robert. Ini pan nakasigkal ko iti sao nga basit atugaw. Mapatiklebak kuman. Ngem dua nga na puwersa nga ima, tinang sarapa kanyak nga mapatikleb. Igayat kumanen ti agtaray, idi mabangon nak. Tinasao nga tao, ngem gawid nak. Saan ka nagtaray? Buses ti maysa nga lalaki. Inyangad ko ti rupa ket nakita, tinapunira bagi. Napinta sa panagrup-rupa, tinasawa lalaki nupay natainganin. Nga ititansyak ket inni mapulo ag pangato, titawen na Manong Robert. Nagtimek detoy ket apay, anya ti tartarayang barok. Nagistemo pay ket din nadalapos ti kagamitak. Asino ayat ti kabuteng mo? Agingga nga napasungadan na ti mangkamkamat kanyak nga security guard. Engkay tiligod ko.
Impan na kitilikod na. Ket idi dumanon ti security guard, kastoy ti balikas ti gwardya. Itdem kanyak deta nga, obing tatatsyito. Kadwa na digiti nagtakaw iti department store. Anyan nga si Duker ko kabsat. Sigurado lakit di nga mabungsuta kini pagbaludan. No itednak tilakay, iti security guard. Imisem tilakay, when no medyo nagkatawa ket kastoy ti balikas na. Di la mabalin, barato kong kengka. Barato kong kengka dito nga barito. Kinunana, ininot ko nga inruar ti rupak itilikod ti lakay. Imisem ti security guard. Si Kapay, makapagsaanak kadikin ka. Balikas si security guard. Sige, thank you Ipagamdulatan nga di mo nakamatan. O sige, tatatsyado. Mapanak nga rodin. Nakaangis ak tinalukay. Ken kaslad na nabunot nga si iti karabukub ko. Idi lumikudin ti security guard nga pumanaw iti ayan me. Idi naawagan tatatsyado. Edi makadayo ti security guard, pinidot ti lakay, tinasigkal ko abang kito, wenno tugaw abasit. O sige, agtugaw ka ta ginanaka ket umanangsab ka pa din. Kalpasan na inyawat na ti may sa agarapon, ken may sa abaso. O, uminom ka. Uminom kay ti danom, tapno may kat ta nervyos mo. Kalpasan na, isalaysay mo kanyak, noon niya tinapasamak ken ka. Keno apay nga kamatin na ka sa mga security guard. Nagasat ka ta. Saan niya simroti pungtot ko kaditi. Amomon, dahil nagtaktakaw ng bing. Tsak mo naman no apay nga kasla na asyanak ken ka. Amom, dahil duma, ipanda dita basement. Pagpudnuenda, retratwenda, sada display dita oneng. Mabalin met ket di nga saan da nga aramiden keng katikasta kaputa minor de edad ka. Ngem diti saan nga minor de edad nga agtakaw iti deta nga department store. Retratwenda. Yukurda di iti banag nga tinakaw da. Sadan to i-display. Yan tagdan wenno sa dinula dito nga paset ti department store. Kinunana. Kalpasan ti inom ko iti danom. Agyaman tata. Agyaman Cheto, Ancheto tinagan ko. Agyamanak, tatan Cheto. Kinunak, api nga min nga agtakaw kayo. Kendi ka di ammo nga. Basol ti agtakaw. Uri may pawil ti kunada nga child labor. Gabuta maragkitak kit. Santay nga manay titawin mo. Babalin nyo ti agtrabaho. Amom, nadaydayaw pa yan di agpalpalama para kanyak. Ngem digiti agtatakaw nga kasken ka. Insalaysay ko ti amin ken ni Tata Ancheto. No apay nga may sursurutak kadidigagayem ko nga mapanagtakaw. Enrugi kiti nakurapay nga nagtauda ka familia. Ti panang panaw ti inami kada kami. Ti pan nakapapatay ti amak. Ti kaslasaan na panang bigbig dagiti naganak ken ni nanang kada kami nga pukuda. Kastamit ten ti panang italaw daman yung kaditi dua kakabsat ko. E di ba nakalagip ko kaditi dua nga kakabsat ko nga daros ken ni Lina. Mangrugin manong Robert. Agarubos ti luwak. E di sangwanan ni Tata Ancheto. Kasla na asyan tilakay kanyak. Nakakakaasim at gayam tigasat mo.
Idawanin ti kaslawanin ti kapamilya. Slagpada tayo ti biyag. Nupay siyak sa anak nga nagtakaw o reno agmay saak. Ang karigatak ti nagtrabaho kasi ti trabaho agsyay ni ti sapatos. Adamit makaumanay nga para kanya. Makaumanay nga agserbi kanya. Makaumanay nga tigatang ko iti kanektek balbalik. Ti masapula kiti pa nagsyay ko iti sapatos. Aglalalo kit adu di kiti parokyano. O sige. Agbantay ka dito ya. Tamapanak mangalay ti pangaldaw takit. Pangaldaw gaya may. Alas 11:30. Hindi na madamdama sigurado nga adumanin di kiti umay. Nga agpapintas iti sapatos na. Diretsyon to deta naging ganang agawid akin doon alas 5. Kit-kayat ko sursurwem deti nga trabaho tapno sa ang kanton nga sumurot ka rin man nanakaw. Idikaawan ni Tata Cheto kaya nagbanbantaya iti pwesto na pag-shine na niti sapatos. Naminduan sa kinarga aktibaso. Iti danom ket imminumak. Wen manong Robert. Napukaw nga namin pinsanin ti nervyos ko. Awanen ti kasla. Agtigtigirgir nga unig ko. Pakiramanan di kiti tumtumeng ko. Pagamamwam sumunga din tilakay ni Tata Cheto. Talo tigim na nga supot. Wen, talo asupot pagayam ko. Idi makadanon linuktan na tibag nga kasla box. Dari kata iruwar ko di pinggan. Yakit di ata duwati tugtugot ko a pinggan. Pasensya mo na nga takalin tinapoy iti cellophane. Kaya kasamit hindi ginatang ko nga masida. Agsitsida kamet lang iti insarabasab. Ken igado. Kinunana. Ay, uwen tata. Agsitsidaak. Magustuam ka dimet laeng. Magustuak atata. Manumit ang makaramana kiti kasta. Kinunak tay sumit ti agpayso. Imisem ni Tata Cheto. Inala na ti may sa apinggan kinargaan na tinapoy. O sige, kargaan met ten ti pinggan mo. Ken mangalakan iti sidaen. Agsango ta amangan, no pay awan lamisaan. Sika ti agtugaw ti bangkito, ta siyak ti agtugaw iti medyo nangat-ngato nga tugaw, nga pagtugawan di customers ko. Tamangan tan. Igid ti kalsada, sibay ti kaabay nga patakder ti department store. Nagsango kamin ken ni Tata Cheto, tapno mangal daw, Manong Robert. Idi makapangan kami kinalunkun ko digiti nanganan ni. Saan mo idan yan inawak to ni Jibalay. Ikargam kit dida kada itadak kila supot kani sublimiti bagta. Iyanat ko man na ikidem. Kinunana. Nagtulnugak itilakay. Madamdama pa'y kalpasan ti panang isang gir na iti ulo na iti diding ti patakder. Madlaw ko ang nakaturugen. Naamo tila nga ni Tata Cheto. Nupay kasla lang nga nati. Adda iti kaibturan na Manong Robert. Napuner. Idi makaturog ken maidulin ko digiti nanganan ni. Pumanawak na ta. Panawak na tan deti nga lakay. Angit. Kasano ti panagyaman ko ken kuan. Naibagak metkit di tayo. Una na pa nga sursurwit ti trabaho na. Saan kitan nga pumapanaw? Amangan ta. No masursurok dito kaskeng ko na makaumanay met pagbiyak ko. Aglalalo ket may sa akin.
Saan ka mabain nga kasi laingin ti pagtrabawak. Gusto ti sa uno takatacyeto. Nadayaw deti nga pangginan. Saan niya kaster tatakaw. Nakurang nga ta nga may nga oras tinapalabas kalpasan nga nangan kalpasan ti pannangan me. Idi may nga napuner ken langan na tinabaknang nga lakay. Timma si dagiti ayan me. Barok. Kaduam ka din ni Cheto? Ay, uwan sir. Mabalin nga riingem ta. Ibatik deti nakasupot nga sapatos ko ta pasyain ko ta mapanak mamakigrocery. Ay, uwan sir. Pinikpik ko ni Tata Cheto. Tata, green ka kit. Adda, agpasyain. Kinunak. Ininot ngin mulagat na di matana kit di makita na tila kay nga agururay. Oh, si kamit gayam sir. Pasensya kang kit. Naiturog ko iti makapangang kami kada iti kadwak mo, Bing. So nga nga pinagbantay ko tapno damang rin kanyak. At pasyain ka kadi. When, siya naman dati 2 paris nga sapatos ko da pagsublatik mo sa rente nakagrocery. Dagasek tulat tan numalpas mo. When, kunana ket pimmana wen, tibak na nga lakay. Bayat nga irubrubwat na timang pasilap kada iti sapatos. Nagtimek ni Tata Cheto ket kastoy ti kinuna na kanyak. Tapno makasursuro ka ang agtrabaho iti detoy. No kayat mo no di mo kayat mabalin mo ti agawid. Punasam dagiti sapatos. Medyo natangken ti buses na. Kaslag nerbyusa kiti panangimanduna nga punasak dagiti 4 wenno 2 paris nga sapatos. Sayatem nga punasan. Ikatem di kiti kurdon na. Saan niya basta gutadem ti kurdon no mga tamapugsa. Sukatanta no kas pagarigan. Inayadem. Ken sayatem nga idiso ang mga ta matilbakan no makurdyasan. Gapu iti kinatangken ti buses na agmandar kaslag nerbyusak. Diyos ko. Naungat sa mamit deti alakayayan. Kinunak. Masapo na tong palit ket no. Mapan nakibagay di sikyo daw may nakbetlalan. Sinaysayaat ko nga inuyos dagiti kordon manipod ka di abot ti sapatos. Wen kabsa inan-an nadak. Kalpasan deta pinunasak. Innalak ti pagpunas. Ini mapunasak ti umuna. Kadagiti 2 iti maysa a pares. Inyawat ko keng kuana gapo sa iti uso ti kayat na. Inaplikaran na ka di pagpasilap. Kalpasan na, brinas na deto. Kalpasan namanen, pinapunasan na kanyak. Ngem sa balin nga lupot tinpunas ko. Bayat nga punpunasak, tinasaw nga sapatos. Kasla arig na sumilsilap. Wen manong. Nupay kaslag sikil di iti ramay, iti akin nawa na imak, iti panangitalmeg ko, iti lupot niya pang punas ko. Inan-anusak. Dito'y nga kasla nariknak, ti balikas wenno pagsasao. Ngano ad darigat, ad damit ramot, wenno ad damit na may. Sigurado nga, bayadan to tilakay. Nupay narigat. Ngayon anusakon. Anusakon dito nga trabaho. Kasta ti panpanunuti kiti agtimek ti lakay. Nalpas mon. Uwen tata. Deti may isa, punasan manen. Pasilapen ti uray la. Tapnon ti kasta, maay-ayo di ti customers ta. Jak mabilang numano digiti may nga nagpasyay ni ti sapatos. Husto ti balikas ni Tata Cheto.
Nga numalpas pangal daw ket isu ti kaaduda nga umay. Adda digiti rumwar ka digiti pangopisinaan ket pasyain da digiti sapatos da. Pakairamanan digiti sales lady nga agpapaay iti department store Manong Robert. Agingga nga nadanon ti oras nga panagretira ni Tata Cheto. Sa dino ti planom nga papanan. Agawid ka iti lugaryo. Oh, adto iti 50 pesos. Tangdan mo nga timulong kanya. Ngem no kayat mo nga talaga ti makasursuro. At subli ka no bigat. When no, sumurot ka kanya. Amangan tano agawid kay ti ayan nyo, isungsung da kan tumanen di barkadam. Ket mapangkay tumanen ti sabali pagtagilakwan, ket aramiden nyo manen ti aramid nyo. Kaya takaw. Kinuna na kanyak. Ay, mabalin ka di nga. Sumurutak ka da kayo tata. When, awam met ti kadwa kiti basit balay nga pag-iyanak. So nga, no kayat mo, sumurot ka. Rinugyan nan nga tarimaanen digiti kagamitan na. Immo na nga linitat na ti dakkilapayong. Kalpasan na, pinarautan na ti lastiko. Manong Rugo. Tapno saanin nga agukrad ti payong gaputa, dandanimit ten lumnek ti init. May kadwa linukatan na ti dakkel nga kahun, nga kasla pagyanan dagiti rimienta. Naurnos ti panangit plastar na kadagiti kagamitan na agsyen ti sapatos. Kalpasan na rinekpan na metla amin deto eh. Simmaruno nga, iniggaman na ti pamaklayan ti bag nga nakaikargaan dagiti pinggan nga nanganan mi itay. Madamdama pa immasideg iti maysa nga bisikleta nga daan iti sidecar. Ikargam di kita. Mapantan. Aglugang kami iti sidecar iti bisikleta. Siyak ti agpedal ket turungin ta ti balay nga pag-iyanak. Dinagdagos ko nga tinungpal ti bilin ni Tata Cheto. Madamdama pa'y babayan ti puwersa di sakana. Agirresen ti talo aligay, ti bisikleta nga daan iti sidecar. Manong Robert. Edi makadanon kami iti balay nga kunana. May isa nga daan na balay, kapsat ko. Agasiket ti semento nga diding na. Ngem ti labes ti siket, nga ayan digiti tawa. Dadaan ken ngumisngisi ti natabla. Nga mangipasimudaag, nga nabayagen daytoy nga pagtengan. Dahil ti pag-iyanak, sang ko nga kukwa. Kukwa ti kang runaan niya pagayam ko ngay mo nga namam mo kidi may padpada kiti syudad. Siya kung tinagbantay di mapanid di Amerika. Amom no, nasakit ti pakasaritaan ti biyag mo. Kastamit kanyak. Saan nakataga dito ingin? Babayan ti palais siguro ti angin. Nakadano na kiti deti nga lugar. Kaya't mo ka di deti nga pagyanan. Nagtung edak kin misimak. Pekit din niya jak kayat ti ag na-edit deti tata. Napinpintas pa deti ng ti. Balay mi ti iling ag kapwa. Ti balay mi ket talib ti diding na. Kastamit ten niya ada parte na atinidid. Daga ti suelo na. Indin nga ti pag-iyan ng mga balay ket simentado. Adan peti 2 kwarto. When, gaputa dakkel deto yung agbalay di. Adaan ti may kadwa kad sa aran yung gaputa agrokupmet din. Pina tarimaan ko babayin ti pamalubos met lang ti aking kukwa ket pinaibaba. Basit met lang ti nagbali na gastok tadigit ti daan niya materialis ti nausaran. Pangarimanan ti galba ken ti bikat atabla. So nga, naurnos sakbay nga pumanawak, dalusak. Tapnon ti kasta kasaan ko nga sangpitan nga narugit. Balikas na. When kayam
Aguri ka tagluto ka. Mangili saan nga kiti napoy ta, gumatang talatan di kita karinderya iti sidain ta. Anya nga minti mo sidain. Uri anya kanyak ta. Naruha makitirigat. Marigrigat nga talaga ti pamilya nga nagtaudak. Idi makapangan kami di pangrabi kabsat. Insirek nak di may isa ka di kiti kwarto. Dito ka nga maturog. Oray ta kumpleto met. Ada katre, ada ikamen, ada puman kinules. Dagit isagsaganak no damit yumay nga sa ngailik. Awamit yumay. Ay, agyaman nagsata. No kayat mo ti agdigos, ada banyo di tarwar. Awan ti banyo dito uneng. Lokatam ti ridaw dita kusina, iti kan migid mo, iso ti banyo. No makaisbo ka, dita kang omisbo. Sang kang omisisbo iti sa dinula ditan nga sikik di balay. Naangseg. Kinunana, nagtung edak. Madamdama pa'y timanawen ni Tata Cheto. Bayat iti pa nagmaymaysa kiti uneg ti kwarto na itanamitim ko ti kararag ko. Agyamanak, Diyos ko. Agyamanak. Agyamanak ta si wawaya-waya at pailan. Babayan ti tulong ni Tata Cheto. No bilang natilinak ti security guard. Amangan ta umyanak kumaiti pagbaludan, Diyos ko. Isong agyamanak ken kaapo. Tuloy tayong ibasa dari surat ni Pagayam Teocelino. Thank you very much kadito sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. The Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti Balintawag Street diti Siyudad ti Lawag. Babaeng kini Engineer Neil Jose para di kayat yung ipatulod ka di kabagyan kapamilya ken Cagayemyo iti Manila, kastamit ten iti probinsya ti Isabela ken Cagayan, kastamit iti Baguio City. Turungen ti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City. Babaeng kini Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Lawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan
da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Alak ti tuturugak, nupay damo ti lugar nga nagturugak. Siguro ket gapu iti bannog ken ragsak ko manong Robert. Edi makaputak agarup alas 5 edi parbangon. Rumarak ta kayat ko ti umisbo. Ket turungek ti comfort room nga insuro kanyak ni Tata Cheto. Anya nakigtut ko kabsat gapu iti kasta nga oras. Adan ni Tata Cheto iti kusina. Agdaldalos. Agwalwalis iti swelo. Naibagabigat mo, Tata. Kinunak. Kinita na ket. Naimbag may tabigat mo. Nakaturog ka kadimet laing. Uwen, Tata. Naimas nga rin titurog ko. Nasapa nga naalak ti tuturugak. Nasayat no kasta. Saan ka nga napuyat no pagdadamo ka iti kwarto nga nagturugam. Uwen, Tata. Wen gayam. EJ basit nga salas. Ada din si barko nga. Babasit nga arwatek. Mabaling nga iso na ti usarem. Mamanganta. Ada angoten ti arwatem. Awang arwat mo pela deti di kalman. Sigurado nga nasapa kayo nga nagturong dito syudad. Gapo iti plano yung nga. Saan ko nga ituloy, mga makagura ka kanya. Kinunana nga imisem. Ay, uuwi nga rin, Tata. So nga, nakauyo sa peket din nga naturog. Gusto tako na. Sige kita im to idan. Wanya digiti umanay keng kata. O kagek to digiti karton nga nagipempenak ka digiti daan arwatek. Planok metkit di Tata nga mapanalain digiti arwatek. Amom, dito trabaho nga pa nag-shine. Basit ti customers mo iti Sabado ken Domingo. Sa ngano ti Sabado, half day ko. Ti laing bigat.
Itimet Domingo, saan ako nasumrek gaputa. Tiyempok met nyo mapanagdedayaw, iti Diyos. Babanak makimisa. Kasta ka di tata. So nga, no kayat mo ti agawid nga mapamangala ka digiti kunam nga arwaten, mapangkantulayin ti malim ti Sabado. Tauray, agsublikan to ni ti bigat ti Domingo. Kayat mo ka di. Ay, uray Domingon ton tata. Tulungan kay ti trabaho mi ti Sabado. Agsubli akmet lang asigod. Sige. Sige, mapangkan iti comfort room. Kaya tuloy ko timang dalos dito kusina, madamdama kit dalos aktumit din iti salas. Kalpasan na, agluto akto niti pamigat. Nasisi at sakit din o agbaluntan ta tapno makainot ta iti ipangan. Ay, uwin tata. Bayam da no, agapo agit comfort room kit tulungan ka. Weno siyak ti agdalos iti mismo nga salas. Umay kan tupay tulungan iti kusina no marpas ko. Laing nga manganta di mo kayat ti dalos ko. Sige mga rod. Tapnon iti kastakit masapata nga makailipas iti balay sa atan tumapan iti pwestok nga agshine iti sapatos. Nalpas kami nga namigat. Nakadigos kami meten ken ni Tata Cheto. Nakasaganan nga umarangkada ti bisikleta nga lugan mi nga mapan iti pestona. Irekrikemen ni Tata Cheto ti ridaw ti balay. Ken kargak meten ti payong ti box nga yan iti rimyenta iti panagshine ti sapatos ken ti bag nga nakaikargaan ti balon mi. Saan laing inapinggan, Manong Ruben. Idi sumungad ti maysa nga lalaki. Naibagabigat mo Tata Cheto, naimbag ta, nabutang ka. Ay, naimbag nga bigat mo met, apo tanod. Apay, itamang pa nga naisarong ka. Hinbaunak ni Kapitan. Paayaban na ka nga, makipagselebrar iti kasangay ti anak na, ito no, malim. Mangmalim tayo to kanon si Jai. Ay kasta aya, alawan sige. Ibagam kinapo Kapitan ta, namnamain na ti kadak. Wen, kinunana. Nakita na ti tanod ngay may ket kastoy ti balikas na. Adamit gayam kaduam. Kabagyam kadi nga gapoy jay kagayan. Saan. Kayat na ti mangsursuro iti panagshine ti sapatos na. Natay ka no ti amana, ken pinanawan mi ti dati inana. So, nala ko na. Talaga nga siga Tata Cheto. Awam pangisukatak ti kina, managtulong mo iti pada ka tao. Ori kas tala ti trabahom, ket umun-una ka pa nga makaipaay ti tulong kada iti agkasapulan ti uneg ti barangay. Dahil ti maysa kada iti pangdedayawan ni Apo Kapitan keng ka. Tunggal didigra, da ka nga tumulong kada iti opisyales nga, mangdalus mangwaknit kada iti kalsada. Sa no adda ti kasapulan si kapay ti umuna. Talaga nga awam pangisukatan mi ken ka. No pay saan ka nga taga dito naanos nagagitken natulong ka Tata Cheto. Data tinanggigak nga balikas. Panangdayaw panangapresyar ti Apo Tanod ken ni Tata Cheto. Talagang nasihat sakit di dito nga tao. Aawan ti pangisukatan ti panangapresyar dakin ko. Kinuna kitinakim ko. Sige. Selino, mapantan. Siya kung ti agpedal tata. Kayak deta. Kinunak nga inyo preser ti bagi. Saan? Sa bali dito Ado digiti abusado nga driver ti jeep, pakiramanan digiti tricycle driver. Amangan ta madisgrasya na ba siyak na ta. Aglugang ka na ta. Naglugan ak pagayam ko iti sidecar ti bisikleta ni Tata Cheto. Ket agwirret manin ti rueda.
tapno turungen mi ti lugar wenno pwesto na iti trabaho na. Nadanon ti aldaw ti Domingo. Nasa pa kami nga nakariing kini Tata Cheto gaputa. Binilbilin nak nga isurot na kini panakimisa mi. Wen Manong Robert. Edadda kami ti simbaan makitak no kasano ti kinapasnek ti lakay idi pa nagkararak na. Ammo na amin di sumbat. Idi kararag ti Apo Padi nga mangidauloy ti misa. Nuibilin ti Padi agparintumeng ket ibaba na ti rupa na nga nakapaspasnek ti panagkararag na. Naibagan tumanen ti Padi nga tumakder. Naka taltalugod na tumakder. Mangipaniknik laeng Manong Robert nga relihiyoso ni Tata Ancheto. Idi malpas ti misa manong ko nagpakadak nga gawid ak iti away nga ayan me. Mapanak nga rutin tata iti terminal ti lugan ta. Mapanak iti gapwak nga ili talayek di kiti arwatek. Makaumanemet kit din di kiti arwaten nga inted mongem. May mayat no alayek pa di kiti arwatek. Agsubli ka kadipay wenno saanen. Agsubli ak tata. Kayat ko ti makasursurong. Kayat ko ti agbiag iti nasaya at awagas. Sa angket di nga agbiag babayan iti dakes nga aramid. Nga kas ti aramid may apa nagtatakaw. Tinungpal ko ti karik, nagsubliak. E di ba naglabas ti aldaw Manong Robert na sursuro kon. Wenno nagbalinak metten niya may bilang eksperto iti panang pasilap iti sapatos. Sapatos man ti babae, wenno sapatos ti lalaki. Saan niya napuputan? Agtawen na kidin ti 15. Agduang atawen ko na nasurok. Nga makikabkabbalay ken makitrab-trabaho ken ni Tata Cheto, Manong Robert. Ngayon di kaunday deta nga panawen, nga panakipagnaed ko ken kuana. Awan niya pulos tinangig ko nga panang babalaw, wenno kasla alidungit na kanya. Kasla nagsubli ti pamateg de di napapatay nga amak. Pakiramanan ti inak babaeng ken ni Tata Cheto. Banag nga pagyam amanak unay ti Dios. Saan kami met nga nakalipat wenno nang liway nga mapaniti simbaan tunggal aldaw ti Domingo. May sa ti kararag ko. Ti panangikarkararag ko nga saan niya agbalbalyo ni Tata Cheto kanya. Ken ti kararag ko nga bulunan ti panagarubos digiti luak. Nga makitak to kumatiinak. Pakairamanan digiti dua kakabsat ko, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw. Imadupay digiti nang daydayawak ken ni Tata Cheto. Nga kas kadi di balikas ti barangay tanod ngem maidi. Natulong. Wen kabsat. Nupay may salayang agsisyan iti sapatos natulong. Kasi di na minsan nga danay taray nga ubing iti ospital. Imay ti ama ti ubing ken kuana. Pangasim tata, tulungan na ko ma. Ada ti ospital ti anak ko kaputi. Saan meten nga agbaba nga gurigor na ket masapul na ti agas. Kinunana kasla makalulo ah. O sige. Ada sang kabasit nga ornong ko dita. Gudwa ekta. Ited ko ti gudwa na keng katap na dapang paagas mo iti anak mo.
Amom na singpet kami tagayam kanya. Agyaman nagtata. Kinuna ti lalaki nga, mangrugin nga greg-greg di kiti Luana. Simrek ni Tata Cheto, iti balay. Kedi di rumar, egem na ti 2,000 a pisos. Alaim deto Alaim deto tadanayon ti gatang mo iti agas. Amok nga sana makaumanay deto yung napiala nga pangrugyam. Ikarkararag tayo ti apo nga, maispal kumawen no, agimbag daras ti anak mo. Naglabas di aldaw. Edi may sa abigat Manong Robert. Adda sa nga ili ni Tata Cheto. Agkabanwag. Inauna lang ata ti sumagmamano atawen ngem siya. Gaburag tawen na kidin edi sa nga 10 ket 7. Inyam amuna ti bagina. Siyak ni Froilan. Anak-nak ti kabsat mo. Kinunanakin ni Tata Cheto. Nakitak iti langa ti rupa ni Tata Cheto nga kasla nagmurarig. Idi mangig na nga isukit anak ti kabsat na. Simungbat detoy iti nadagsi na buses. Anya ti rantam kanyak. Anya pa'y laing ti kaadam nga umay mangkita kanyak. Inted kundi amin nga karbingan iti amam. Tapno isun ti agtagikwa kadig ti so amin na sanikwa nga napaunawan ti inapin na mami. Anya pa lang ti kasapulan yung kanya. Imadayo ako ni ti lugar. Ngaputa amok nga sa ngagsarding ti amam. Kinamangan ta papapatay nakpay. Natangken ti buses ni Tata Cheto. Nagdumog ti lalaki nga nagpabigbig itinaga na Froilan. Angkel, pakawanim ko man ni Papa. Pakawanim ko man ka di arabid na kita. Natayin ni Papa. Natayin ti kabsat mo. Sakbay nga nagsatan. Pinagkarinak na sa puling. Pinagkarinak nga sa puling ka tapno dumawat at tipamakawan ka di tinaramin na. Mga asin. Pare di pa nagtalnan ti kararuan ni Papa. Pakawanim ko man angkel. Nagsangit ni Manong Froilan. Irisangon ni Tata Cheto, Manong Robert. Nga oras siya kiti day di agundaway ket may buyog akon. Nakitak met ti panagarubos ti luwa ni Tata Cheto. Ket di arakupen ni Manong Froilan. Marakop ni Tata Cheto. Kasta nga eksena ti makitkitak kadidi agulitek. Nga adadamit nga mangasot itiliday iti kaangga. Ket na ibuyugak nga nagluwa manong ko. Kalpasan dedi nga naliday nga eksena Manong Robert. Nagpinnakawan dahil agulitig kang runan na kay ni Tata Cheto. Inyawis ni Manong Froilan iti papanmi di maysa nga pagpapanganan. Maysa aklas nga restaurant. Gaput agarup alas 10. Saan mi nga ruden nga linuganan ti bisikleta nga dan iti sidecar ket naglugan kami. Iti nangina alugan ni Manong Froilan. Bayat iti kaadami iti nasao nga panganan wenno sikat nga restaurant. Dito'y manen nga na imatangak no kasano ti kina professional
ni Tata Cheto. Dagiti espesyal amakan ket amuna ida nga orderen. Uray ti panangigim na kaditi kubyertos. Kasti kutsara ken tinidor. Pang nakairamanan ti isusubo kas tametten. Panangpidot na wenno panangikarga na iti kutsara ken kutsara. Tulong ti tinidor kaditi makan. Makitam latang aggapo iti maysa nga nabaknang nga pamilya Manong Robert. Uray di sangwanan ni Manong Froilan ditoy nga inistorya ni Tata Cheto tinagbali na biyag na ije Cagayan. Dua kami nagkabsat. So nalaeng, ininauna nga mitisuna. Nakaadal gaputa. Kinayat na tinagadal, idinto nga syakit saan. Sa anak mitkit di nga, basta-basta nagsardeng. Nadaanak lang iti problema, iti pagadalan. Nakaabot akmet ti may kadwa nga tukat ti kolehiyo. Ngayon iti latan, probinsya mi. Idinto nga ti adjekit na pan nagbasa di Manila. Ngayon di sumangpeten, kaputo sa anak nga turpos siya kung tinagtrabaho ka rin di pagtatalunan, nga kukwa rin di naganak ka na kani. Naklatak laeng ngayon, di nainagan metin aming kengkwa na rin di daga. Ket nagbalin metin nga katalunan nak. Gapoy di sakit tinakem ko, di ta nga nagtalaw akit di lugar ngayon. Enlunod ko ti kabsat ko. Ginurak. May di kaanuman ket jak to nagpakita iti lugar mi. Inpabusoy kun di kinabaknang. Tinalawa pasto, nalawa pagtatalunan ken sabsabali pay. Isu nga nakadanunak dito eh. Gengga nga nasursurok ti trabaho ko. Kapanagsiyan ti sapatos. Nagtimek ni Manong Froilan ket kinunana ti kastoy. Angkel, saan ko man niya masasair pa itirik na? Noy naramid man ni Papaking katikas niya. Siya kun ti dumawat ti pamakawan. Kinuna namanin. Ay, saan nakagsitsidir? E di kabayag ming ni Silino agkabkabalay. Dandani nagtalo atawin no di peket na sursuroke. Saan na nga muno anya ti kinataok? Awan ti nang ibagbaga kiti problema pinanawa kiti Cagayan. Italaing idukit ko. Tapno laing mamamunak deti ubing nga kadkaduak. So nga, is istorya kinakin ko ana. Amangan tamaburburtsaan. Balikas ni Uncle ni Tata Cheto, Manong Robert. Inyawis ni Manong Froilan ti panagawid ni Tata Cheto iti Cagayan. Sa nagpakadamit din nga nagawid iti nasa nga probinsya. E di day nga rabii kinasarita nak ni Tata Cheto. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Ay, saan tata? Siyaklatan ti mang tarawidwid iti detoy pagiyan na babalay kanti trabaho tang agsyeng ti sapatos. Sayang di kiti customers ta. Saan? Sa anak met nga agbayag sa jay. Makapasyar kamet. So nga, itugot ka. Agawid tayo di probinsya ti Cagayan. Kailiw kumeten ti aglawlaw, iti na kaya nakakaprobinsya sa Lino. Ningarod Tata Cheto tinapaturay. Inbais na ti pwesto iti pada na metlaeng, wenno pada mi metlaeng agdaldalos ka rin sapatos. Idinto nga ti balay. Insarita na ka rin opisyalis ti barangay nga nuwen ken mabalin ket pakikit-kita ken dalusanda o relaeng ti arubayan na. Engkarina ti panagsublina iti dayta nga lugar.
Lugar nga kunana nga iso tinakasarakan na iti talingin ngin. Kalpasan tinariribok nga panagbiag na iti probinsya nga nakayanakan na. Nagbiyahe kami nga rod manong Robert nga napan iti nasao a probinsya. Napalalo ti ragsak ni Manong Froilan, digiti duwa nga anak na kinti asawa na ng sabat kada kami. Wen kabsan. Makitam nga talaga nga saan nagagangay nga pamilya, tigapwanda. Nalawat ti balay, nga pinatakder ni Manong Froilan nupay, opat dalay nga giiyan pakiramanan ti katulong da, nga nidigna. E di makasuksukat kami when maururnos mi ti bagimi kalpasan ti biyahe. Angkel, oh my kata, mapantay tayo ti family house. Adda na patakder na balay sa jay. Pinatakder di papa. Pinatakder ti kabsat mo. Ngem kasangwana na nagrubwat kami. Adda indasar ti asawa ni Manong Froilan na papeles. Angkel, dahito ti papeles, ti daga nga nagdiswan, ti family house. Pakaramanan tinalawang nga katalunan, wano pagtatalunan ti likod na. Nangaramid ni papa iti dakkel nga biranda. Nga pagyanan, ket masirpat mo tinalawa pagtatalunan. Makabang arik na. Makabang arik na aglalo no kasta nga dandanin maapit digiti pagay. Gaputa, kulor balitok, ti pagtatalunan. Naipanaganin amin ken kareta, kaspaset ti panagbababawi na di papa. Pinadas na ka di nga sinapol ngem napaay, gaputa saan na nga mo, nga da ka iti nasama lugar. Naibaglayang ngenta, adda ti tao nga nakaibaga nga nakita na ka iti syudad. Ngayon mo, ngem sanan nga kayat tiyag pabigbig. Nagdamdamagak. Agingga nga naibagadang agsisiyahin kay ti sapatos. Patsimman wano saan nasuruken nga 5 nga aldaw ko. Idi umayak iti ayan niya. At damay sa nga malim nga agawid kayo kini Celino. Manipo di ti pwesto. Pinasurot ko ti bisikleta. Ngimbayat nga iturturong ko ti lugan ko nga mangsursurot ka na kayo. Mamati ka man wano saan. Agar arubos di kitilwak. Napalalo pa nagkarkararag ko iti Diyos. Nga sapay ko ma, taawatem ti panagpakawan. Ken ka di papa. Simungbat ni Tata Cheto ket kastoy di balikas na. Agyaman nakta saan niyo nga. Inaguman ti daga. Nga mamong Froilan na nakko sangkon nga kasapulan tayo deta. Lakaya kon. Lakaya kon ititawin ko ngayon na mapulo ket pito. 20 ket 8 laeng titawin ko idi. Pumanawak dito eh. Sangkon nga kasapulan deta adaga. Kenuri ti pinatakder ni papam nga balay ko. Kay ket ko di agsubli iti syudad nga gapwak. Medyo di Ilocos Norte. Sadya nga nasa pulak ti talingin nin. Kaya't ko di agsubli. Saanin? Saan ko nga ipalubos pa angkel nagsubli ka? Mabalin mo ti agbiag nga si tatalingin ngin nga nagbiag na baknang dito eh. Makaumanay ti apit di iti daga. Nga agserbiken ka. Tiyak kung kaya't nga agbaling ka nga nakaay-ay-ay. Kinunana. Imisem laing ni Tata Cheto ket kinunana ti kastoy. O sige, mapantayon. Mapantayon kita enti kunam. Abalay a pinatakder de di amam para kanya.
daeg abalay nga aramid ti simento, Manong Robert. Husto ti kuna ni Manong Froilan. Iti likod ti balay adapan nakabiranda. Iti umunakad sa aran. Ket makitkitam tinalawa kataltalunan. Iti may kadwa kad sa aran adamanen. Asutya. Nalawag manen niya matamdagam tinalawa kataltalunan ti likod ti balay. Naurnos tinasao nga pagtengan. Ngamin na mabaybayada namang daldalos. Mang paspasilaw. Ken mang tartaripato. Naggasto pa lahing ti kabsat ko iti dakkel. Tapno mapatakdiran laing deti nga dute. Tinagtakdiran ti balay mi. Wenangkel. Milyones deto eh. Milyones ti nausari ti panakapatakdir deto nga balay. Nalawa. Opat di kwarto iti baba. Opat met iti nga to. Angip, nanwek ti kastoy nga balay. Narwama ko ni ti balay nga pagiyanak. Wenno ti balay nga bambantayak. Ti bambantayak nga balay. Ijay. Syudad nga na. Nakaipadpada. Di mo ko na inangkel. Amangan ta masapol mong tumitlaeng. At damit ni Celino nga mang tariwidwid. Gaputa, mariknak nga kaslim bilang mumitten nga anak ni Celino. Balikas ni Manong Froilan. Imisem ni Tata Cheto, pinirengnak, sanak kiniddayan, Manong Robert. Naglabas di gidi aldaw, iti kadami iti nasa nga probinsya. Naiayo kami. Agbakasyon kami iti syudad, mino dita Ilocos Norte, nga may milayang kitan, ti naipaaywan na balay. Makalawas, aginggat sa nga pulong aldaw. Ketbayat ti kaadami iti baryo, wenno lugar nga ayan ti balay bambantayan ni Dinita Tatcheto. Umay di kiti bumarangay, pakaramanan di kiti opisyal. Agraragsak, aggiinom, agkakanta. Kastan ti biyag ni Tata Cheto. Banag nga nakairamraman akmet. Ngamin kasla akmetin may sa abak nang. Manong Robert. Wen kabsat ko. Kalpasan tumanendetag subli kami manen iti Cagayan. Ket adaddan. Nya kasla pudpudno kami ababak nang. Kang ronaan na kanya. Kabsat ko. Nagbalina ka na namay iti sidong ni Tata Cheto, iti pa naglabas di aldaw, bayat iti kaadami iti probinsya ti Cagayan. Gaputa pawilan metten ti kaanakan na ni Manong Froilan nyag biyahe gaputi. Edad na. Inlakon ti gayem na nga di balasyo tao ti luteken ti balay. Kayat na idi nga ibingayan ni Tata Cheto, itinaglakpan na gaputa, milyon met gaputa deti sentro ti syudad. Ngem nagkidkid ni Tata Cheto. Saanen ta agyaman aklaengen iti panang pausar mo iti balay mo. Kinunanay di agsarita da iti telepono. Nupay kasta saan niya ninamnaman ni Tata Cheto. Nga nang ipatulod tinasao nga gayem na iti dakkela kantidad. Nga paset tinaglakwan na iti pagtengan. En patulod na detoy, iti probinsya ti Cagayan. Dapan mi nga ro dinawat kadwami ni Manong Froilan tinasang nga kantidad. Ngembayat ti kaadami di bangko, nang lukat iti account ni Tata Cheto. Ket ti kwarta nga patulod ti gayem na nga di balasyo tao, in deposito na metlaeng detoy iti nakaipawitan na abangko. Ngem iti babaen, tinagan ko, Manong Robert.
panagyaman ko kabsat. When, anya na panagyaman ko? Nagyaman akit, nagkatkatawa ni Manong Froilan. Nga kinunana, nagasat ka. Nagasat ka nga ng tartarawid-wid iti ulitig ko. Amo ko rin iti sa bali nga sa nikwana, awan sa bali ng pangipayat na. Naibaganan kanyak nga napatig ka kinkwana. Naistoryanan no kasano ti panagamamuyo. Kenawan ka no ti pilawin na king ka. Kinadayaw, kinagagit. King kastamet ten iti panang tarawid-wid mo kinkwana, uri no napigsa pa ilalim. Balikas ni Manong Froilan. Imisem di tatatcheto, inarakop ko tilakay, Manong Robert. Pagyamanak. Inulit-ulit ko tinagyaman, kabulon ti panag regreg metten di kitilwak. Kabsat ko. Ita kabsat ko, agtawen akon ti 20 ket siyam. Agtalupulo akon iti bulan ti Disyembre. Nagasawa kami ti katulong da Manong Froilan nga nidigna. Kinadaang kami metten iti dua nga anak. Ni Tata Cheto sa ano na yan na makabalbalin. Nga maging gayta, kukuha na pa ilayang ti sanikwa. Ngem ko na ni Manong Froilan nga awan ti sabali nga agclaim. Gabor saan niya interesado ken ori ti kabsat ng ijibalasyo tao. No saan ka nga da kami kinidigna, ti pakaipayan to dito'y nga sanikwa. Ulit-ulitin na no may nasarungkaran ni Tata Cheto nga tartarwidwidan ken ay-aywanan me. Nga iteddan to kanyak, wenno kada kami kinidigna, dagiti sanikwada, Manong ko. Napalalo ti ragragsak ko, aglalo tinamay, nga masagsagrap ko wenno, panagbibiyag ko itagdama. Ngem tunggal malagip ko digiti dua kakabsat ko nga daros ken ni Lina pakiramanan ti inak. Matellay dito nga ragsak. Napnuan ti, napudno akararag nga sapay ko mata makitak tumet daing ida. No addaman digiti dumdumngeg nga makaammoy ti deti nga pakasaritaan ti biyag puno pay jakin lanad ti usus to anagan ko. Ngem ti usus to anagan digiti kakabsat ko. Nga daros ken ni Lina pakiramanan ti nanang ko nga ni Selina ket may bagada no sa dinno ti ayanda. Usarik ka dito nga programa Manong Robert nga pangipakaamuan da. Ited ko king ka ti pakabuklan tinagan ko. Marcelino ngem saan ko nga patangatang pa iti apelyedo. Kasapay ko mata no adday ti makaibaga. Ket ipakaamong kanya. Sindadaan na ka mapamangdanon kada iti naganak kanya, wenno tinaganak kanya, wenno ti inak. Pakiramanan di iti dua kakabsat ko, no addadapay. Dito nga ruden nga rikpak dito surat nga nang ipalauna kiti pakasaritaan ti biyag kinayat ko. Ket kastamet tinin patulod ko di programam ti napalabas. Agyaman na kiti anus mo nga nang ibasa pagayam ko. To'y pagayam mo, Celino. Pagayam ko Celino, Diyos ti anginay ti panangipatulod mo iti deto'y surat mo nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat mo. Nagasat ka. Talaga nga nakagasgasat ka. Ngem siguro, subad deti ti kinaimbag. Ken ti namimpinsan nya panangaramid mo iti panagbalbaliw. Gapu iti dakis nga nasugmok mo. Ti kinarelihiusom nga, deto'y ket influensya king ka ni Tata Cheto. Ulitek ti agyaman met iti panagsurat mo ken kablawan ka sapay kumata. Awanen digiti sumangbaypay nga nadagsen na parikot. Nga kas ka digiti problema nga simmangbay ken ka idubing kapay. Dito nga rin papangayam nga rikpantayo ti programa tayo tinapalabas. Dahil di pagayam yon ni Robert De La Cruz kinadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti Lunes yu amin na sa kapada, gyaman kamting kay panagbuya, ken panagdingeg. Tinapalabas.
Namulit agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.